Na siaherhmi hrang thlacam ni 17nak. Jonah bung 4 cang 10 in cang 11. Cutikah Bawipa in, zan khat sungah a khoh ih zan khat sung ih a vuai ṭheh salmi, na phun lomi le na tuh lomi umhri hrangah zaangfahnak na nei. Cuti a si ahcun hi a nasa zetmi Nineveh khua, kehlam kut le vorhlam kut hman a thleidang thiam hrih lotu minung 120,000 umnak le ṭilva tla siar cawk lo umnak khua hi zaangfah lo in maw ka um ding, tiah a ti. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Bawipa, kan leilungpi ah hlanlai ih Nineveh khuami pawl vekin keh le vorh man thei lomi tampi an um lai. Bawipa, nang cu zaangfah lainatnak neitu na si ih cumi pawl parah duhdawtnak neitu na si. Pa Pathian, keh le vorh hman thei loin sualnak lamzin a zawh rero lai hritu ka duhdawtmi hrangah thla ka cam. A sual sir in na hnenah a kirsal thei dingah ka aw kam tla in hmang hram aw. Asilole a hnenah Jonah bangin thusimtu rak thlah hram aw. Na thinhengnak ni a thlen hlanah ka duhdawtmi in lungkuai sual sirnak in na hnenah a lo pan ih kumkhua nunnak a co ngah ve theinak dingah Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.